a comenzar a hacer una fogata con los consejos de Talking Hank. Para hacer una fogata necesitas yesca, ramitas y leña. Son cosas pequeñas, cosas medianas y cosas grandes. Las yescas son cosas pequeñas que encienden el fuego, como pasto seco o virutas de madera. Yesca. Las ramitas son palos de tamaño mediano que ayudan a que el fuego se fortalezca. Muy fácil de encontrar. ¿Ramitas? Ramitas. La leña son grandes trozos de madera que hacen que el fuego arda toda la noche. Debes usar madera seca que haya caído justo así. Solo tengo que llevarla al campamento. Leña. Encontré un lugar seguro en la playa. Su fuego debe estar alejado de árboles o cualquier otra cosa que pueda salirse de control. No hace falta ver el resto del video.